Loron 31 fulan Maiu, hanesan loron ikus fulan Rozáriu Na'in Feto nian, nune'e sarani sira husi Parókia Motael no Perrunas, Bairru Pité, hala'o prosisaun lori estátua Na'in Feto ba Igreja Katedrál hodi taka ho misa enserramentu. Atividade prosisaun ne'e hala'o hahú husi Igreja Motael to'o Igreja Katedrál Dili, kuarta-feira loron 31 fulan Maiu tinan ne'e. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hateten, fulan ikus fulan Maiu nian ne'e hanesan momentu espesiál ba timoroan sira, uma-kreda Timor nian. Sarani sira husi parókia sira halibur hamutuk taka fulan Maiu ho misa enserramentu. Momentu espesiál ida ba ita. Ita timoroan, uma-kreda Timor, ita iha toman ida. Iha loron ikus fulan Maiu, parókia sira halibur hamutuk atu taka fulan Maiu. Ne'e la'ós novidade ba ita. Ne'e toman ida, devosaun ida ne'ebé ita dehan katak da'et kleur ona, moris kleur ona iha ita-nia uma-kreda, iha sarani timoroan sira-nia leet. Nune'e mós iha mundu. Tan ne'e mak Amu Papa aproveita duni momentu ida-ne'e, ida ne'ebé loron ikus fulan Maiu nian ne'e, Amu Papa apela ba iha husu ba sarani hotu. Sarani hotu rai-klaran iha loron ida ohin, loron ikus fulan Maiu nian ne'e, iha festa vizitasaun Na'in Feto nian ne'e, sai momentu espesiál ida, ida ne'ebé konvida sarani hotu atu esperiénsia buat ne'ebé naran sínodu, sinodalidade. Igreja sinodál, katak uma-kreda ne'ebé la'o hamutuk. Ita ohin koko ida-ne'e. Hamutuk ho Amu Papa, ho bispu sira iha mundu rai-klaran, ho pároku sira ita koko la'o hamutuk. Enkuantu partisipa iha prosisaun selebra misa enserramentu fulan Na'in Feto ne'e, maka Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, madre no padre sira, grupu kategoriais no sarani sira hotu. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.